Amasapen in Impact Indigenous Channel a hung kilha Kuki Channel ve jousen nabonchauvin nilhah pha. Tuni a 16 veichanna Chipin Thei Talk Show hung lhung kit tauvin, amasan Pathen chu thangvah khom u hite. Tuni guest a inei u chu hile, 1986 a Mister Kuki ana la Pu Ngulthang Chongloi toh kihoulim diu ahin, tun ama imasanga itou tauvin, ama chu ana lem u hite. Pu, nangma na phat mantam tah nahin soldoh piuva, chulai keiho toh kimuto a nahung kalson jeh in amasan lemna kahin nei. Pu, amasa in nangma hi mi jousen nahet nom ding tahsan aumin, nangma chanchin kiti mai le, na min lhung ahilou le tua hilai nachen am, le ji le cha itobang dola khosa nahim ti chu mi jousen nahet nom ding tahsan aumin, ti chu neokhat nin seipeh thei diu ham? O, tua keima hi kachenna mun chu Jangnoi, Chongloi Bulpi kho a kana chen ahin, tun jong keima ka umna lai na mun a chun, tua ka insunga hi keima hi mipa hina a ka min hi Ngulthang Chongloi. Meitei te pao hile RK atiu Lutsong pa chu kahi. Hichun tua hi ka chate, ka naote, ka ji ka cha toh ka um khomin, ahin chapang khat alimin ka chate chu mi gup ahin. Numei ni ahin, pasal li ahin. Tua chapang pasal thum ni channa pa hin eidalha tauvin, tuhin pasal thum toh. Ka cha numei ni aumin amani jong keng neina anei cheh cheh hon tan ahi. Tuhin keima hinkho man dan hi ahile, masang laiya tehse hon, tun mipa hina, mipu hina kachang tai ti khat hi kachangin, ima jong kabol pon, government natong jong kahi pon, lou lhou mi chu ana kihi pen, kahinkho man dan hi ahile, tuhin in ngah dan in, tehse ho hinkho man chu kamangin ahi. In le lou, chapang nunao vettup kiti lang hi, kahinkho ahi pet tah ahi nahi. Ahinla social mi langa hi kana hina, ka sana khang hi kana man dungjui hin, tu jeng jong hin, ima jouse golnop thanopna aumna ahin, kei jong hi kakum alui lheh jeng tah jong vang hin, golnop hinkho ho ahin, ka interest aumna laiyin, ka tha anom nalaiyin ahi. Insung mite jouse tuhin damsel in ka um kim nalai uvin ahi. Kipa um lheh jengin, ave jousen Pu pa hi hoilai mun hi chu kicheh tah ana seitan. Ihet ma bangin Jangnoi chu hoilai ham tile, i history khat uva ana mang talou ding kho khat chu ana hin, mi jousen igeldoh diu tahsan aumin, Pathen lungset in ama jong tumel mu thei a tuni chan a hi damna hinkho Pathen apeh jal in, achunga kipa thu isei kit u ahi. Ale Pu, mi tampin nang hi tunia chulai a hi nahung kalson uva hi atamjo hi nang chu koi nahi ham ti chu ahet lou ding ahin. Masang lai chun mi jouse kiti le, nangho khang lai a chun Mister Kuki ti title chu nana kou jing nauvin. Ale hiche Mister Kuki title nana pe chu koi organization ham ahilou le koi boldohna noiya nahin hiche Mister Kuki title chu nana chan kha ham, hiche neokhat hiche Mister Kuki nana neina chu thusim chu chomkhat nin seipeh u. Tu masang ti ding tan tin, iga sei le gamlat tuh lheh jengin anai nalai in ahi. 1993, 94 chu jan hi dung ahi nalai in, keima hinkho kana man dan le kana bol dan ho, kana jui ho dan hi nam pumpi in chipet tah chun ipi ana gel u ham vang kahepon, in jong politician mi chu kahi lou jeh in, Kuki National Assembly, tua KNA tia achom lama ana kiseina a chun konkhat chun ngaito le organizer athah meipum choi ho KNA khu hilouvin. Politician. Kuki nam pumpi a dinga kiloikhomna thei, Kuki National Assembly ti hi Pu Rothangliana, Pu K.A. Seiboi Kipgen, amani hin lamkaina chun hiche KNA Assembly hi ahin bol un. Kuki chenna jouse a gamkai inei uvin, agamkai a chun Solam, Lhumlam, Chandel, ahilou le Churachandpur, ahilou le Jiribam kiti, Tamenglong kiti, agamkai jouse ahin, eimi namte ichenna mun jouse uva block block ana hong uvin. Hiche organize chu ahan ahan ahi. Chua chun insunga Kuki nam chate nam pumpi chun ajui soh kei uvin kipa um lheh jenge. Inkote ho, Mizoram a um Pu Rothanglien a president hung hi chu vannoi in akipapi in, chidang namdang in jong eija diu ahi ti chu mi jouse kinepna ahin, amachal lheh jengin. Hiche a kon chun time ni assembly ana umna ahin, amasan Saitu ana hin. Saitu a hi Mister Kuki chu ana kijit ding dan chu kana gong in ahile, nam lamkai hon jong eikipapi lheh uvin. Hichea chun kakijit gotna ahile Mister Kuki ana la masapa chun, Oi Pu Ngurthang, nangman association khat tournament a Miss Nesiga kiti khat na Mister nana la tan, la jong nana san, nalim jong namel jong afit in, nangma nadin popo a le kei hi tatlhamat kabah ding tai, ati jeh a chu Saitu a chu kana ot in, kana ot phat chun nam lamkai jouse chu lungnom moi. Ipi ham tile chu thusim chu kisei sao ding ahile, Mister Paokhonet, Mister Kuki ama chu neokhat ana hi sotna jong aum tan, alim aneuvin. Nam pumpi Mister Kuki la thei ding chun unfit jep asauvin. Amel lom jep ti chu kei hi eidin. Ahinla, hichea contest a kijao ji lou jeh chun ama chu Mister Kuki hi jing jing ahi. Hia chun insung mi khankho agel uvin insung mi ho, asopi ho, phungmin sou louva Haokip ti ding tan tin amahon ajapi tauvin ahi. Hiche ho program chu hung um phei phei na ahile, hiche Konpui 1986 a chu Konpui, hilai mun a chu Churachandpur, hilai mun a chu keima hi kakigotna kadin le, chua chun Paokhonet in jong aphun ngam tapon phat khat kana ot jeh chun, hia chun Mister Kuki title chu ihin peh u ahi. Tun vang Pu Ngurthang akilom e tin joi asamun mipi akipah in, mipi athanom in, hiche Mister Kuki keiman kahin lah a kipatna hi, aban amol hiche Kuki National Assembly kiti hi umlou ahitan ahi. Hiche ipi bola umlou ham iti ahile, nam president Pu Rothanglien ahina amachalpi pa chu, abana KNA President Assembly hi a chu nomination file hin bola aumin, Johnson Haokip. Amin tah chu ahile, eipao a dinga chu Pu Khaimeng akitin. Aman hiche KNA Assembly President chu ahin toh a kipatna hiche KNA Assembly hi mah thahdoh ahitan ahi. Hiche ama thah a kipatna hi aban amol hi Mister Kuki umlou ahitai. Achaina pen chu kei kahung hi in kei a kona hi aban amol hiche assembly hi kisumang ahi. Kona sumang ham tile hiche president chu aban run abol talou jeh a chu a president pa hin athah pa hin chalona neilou phat na hi assembly jong bei a. Hiche Mister Kuki jong chu mantha pai. Mister Kuki jong aban amol um talou mantha pai pai ahitan ahi. Hiche a kona chu, hiche Mister Kuki kana muna pa hi, aban amol chu hiche organize chu aumlou phat na, kei hi angahna a Mister Kuki chu angahna kana hung hi ahitan ahi. Chule, hiche Kukite kiloikhomna pa vang hi, hiche kalval a ahoi ding dang chu aum be ding adang jong kahe thei pon, hiche a KNA Assembly kiti hi avel in um kit thei hen lang hile, Miss Kuki jong kilheng thei ahi, Mister Kuki jong kilheng thei ahi. Atum apai in jong, kha sports adang dang ho jong Kuki 11 kiti jong sem thei ahin, chujongle football langa dinga Mister Boxing Champion kiti jong um thei ahin. Khantouna tampi tah chung peng thei ding ahin. Nam mite chunga hi imacha hilou akihi jeh chun, akihe mama in, hiti ho press ga bol le, aga tao le na ding chu la, koi ham jouse hi nam sunga hin aching cheh chu hin nauvin. Ahin vang eima dinga khohsahna ngen chang hinkho ahi phat hin, hiche organize, a KNA Assembly chu idei louva jongle thil chom khat in akepanna mama chun hiche Kuki nam mi kiloikhomna chu um le ti hi keima hin kalungthim tah hin kagel jin, ahin aphondohna kanei pon, tunia neidoh ahile khan kalungdei dan chu khan seidoh ahi. Kipa umin, ipu ipauvin alunggel ahiloule KNA Kuki National Assembly ana man dan ahiloule ana um lai chan geiya Kuki nam miten aphatchompi em ti chu briefing neocha ana nei tan ahile, pu tua nasei ma bang chu Kuki National Assembly hi political ikhat lang seh hilouvin, eiho Kuki society sunga khantouna thil ijakai agop khom dan ham chu. Political lang seh focus hilouvin. Tua nan sei dan to chun abah le tua hi KNA Kuki National Assembly ana kiti in na. Hiche hin ga sei dinga chu mi hin ja dinga chu ivet a le po tua election lai le tua Congress BJP kiti to thakhat ahi in, hiche hi. Thakhat ahi in hinla tua eiho nang sei dan to abah le chun hiche na politics lang bou seh hilouvin. Eiho Kuki society sunga khantou machal jong ijat ham khat alah khom ding tahsan um in na. Ale, hiche nangin na lah hi 1986 ahin, hiche kum a chu ahile Miss Kuki ana kilheng a. Kilheng a chu. Miss Kuki kilheng a chu. O, hiche jou a pat na chu Mister Kuki achaina jong nahi ta, ale, hiche chunga Mister, sorry, Miss Kuki na lah chu amin na het thei. Amin vang ka ga het ta, ama chu Malho chu. Malho. Kipah lheh jengin amin chu asot tah jin ipu, ipau jong ana he jou tapon. Ipi chu hitile, 1986 chun Kuki dihtah, Kuki chanu chapa, Mister Kuki le Miss Kuki chu ana kilheng in tuni chan gei a hi, eihon tun Miss Good ibol uvin hoilai thil tampi ibol uvin hinla, Miss Kuki ahilou le Mister Kuki title chang hi aum naipoi ti chu kicheh tah in ahe tauvin. Ahile pa, pu chu hi, nangman hiche Mister Kuki na lah na hi thuguh kiti mai le, iti lamdol a chu nahung kigot na, iti lamdol a kona chu nan lah thei ham. Ti chu jon chomcha chu nan sei tan hijongle na. Themkhat toh nan sei be thei dem chu. Kahin lah dan a, kakigotna dan hi ahi ahile, kei hin kamihem hina ahi. Khat, hetna nei lampang a chun lhasam jongleng, kalungthim hi akhangtou in. Tahsa hi i ati ahile, khamna thei le khat chatvaina thei hi, paimang thei sah tagop ma hi, keima hin, kalungtup khat chu. Tahsa hi kiphatsah hen lang hile, ju le sa jong akipaimang thei in, khamna thei ho jouse toh hin akikigamla in, exercise akibol teng le thil dang dang te me ahile, TB case jong akivei thei in, akina thei in, dammona tamtah hung lut thei in, chu ho heudah dinga chu katahsa hi kasem a. Chaga tah a hi, diet jong umlou a, imu ni le ga akine a, tui ham kha akidon, tulai a banga Mister India la ho, ahilou le Mister Manipur la ho, Meitei chate hon standard tah a neh le chah jong kibol a, tahsa ahoisah jou pang pa khu ana kibol jou pon. Inam hina uva jong mivaicha nam chu ana kihi ahin. I insunga jong chu mivaicha akihina chungchon in. Hiche ho hi, ahithei ahile ta, katahsa hoisah teitei ding. Itahsa ahoi a hijongle, gundatna ahilou le lungthim setna jong akipaimang e tia kana bol a. Ahile katahsa chu halkhat ahung hoi jep phat na hiche KNA Assembly tia Kuki National Assembly tia khoppi ahung um ji phat na chu Mister Kuki, Miss Kuki kilheng ding ahi akiti phat na chu kei jong chun, o, hiti ho a chu pang dinga kilom kahi, katahsa kasem hi, ahi khamkham a katahsa hi. Mi bangin hoi jou hih jongleng, hiche beh hi Mister Kuki lah a kanei ding ahi, tia chu kana kigel lha a, hiche exercise chu pontho tah a kana bol ahin, ahin vang katahsa chu ahoi jou louna chu. Keiman ben kabol a, spring kabol a, kabol pa chu diet dan a kakingaito. Kakichep chu kathanom behseh in chu diet dan in kale gel in ahi. Ahin vang jan teng le diet hat lou jeh chun katahsa chu apom chilchul pa chu ana kim lha kit ahitai. Hijong chu ipi jeh ham tile diet hat lou jeh ahi ti kisan gei a jong chu ana kihethem lou ahi. Titi lou hile tu hiche lai khang a chu ahao apha khat jong chu sponsor kibolsah a, neh le chah nei ikhat peh teng uva ati ni ahin. Ajeh chu khangtouna lhahsamna chu ana kinei jeh chun tahsa phat ana kimo dei jeh a chu chan gei a chu kagel khamkham a kana um ahile, Mister Kuki ga kilhenna thei gei a chu kana kisem kha ahile, hichan gei a chu kana phah ahi bouvin ahi. Kipa ume, mi tampi tunia ave hon ihet hel diu thil themkhat aum in, chuchu tu khang a Mister Kuki ahilou le Mister, tua te kha Mister India, Mister Manipur, jat jat aum in, hiche Mister pa hi fashion ahilou le modeling lang pa hilou in ipu ipa hon ana lah ahi, physical fitness lang a ana lah ahi ti chu tuin clarification kahin pe nom in. Ahile pu ikhat gasei ding chun nan sei tan. Tu khang a hi nang nasei banga chu, kan doh got le answer chu nang nan kisei doh ati ding hitan tin. Tu khang a Mister hin la ho hi in, Tua fashion lang umin, modeling lang umin, tale physical fitness lang umin. Tua nang hin lah pa physical fitness lang ahin. Hiche khang a chu gym ti ho chu ana um lou ding chu la, tua nan sei ma ba, chi masang sa nan answer chu nan sei doh tan. Ahile hiche hin, tua hichan gei a nangma hapan na jal le nangma self practice na jal a Mister Kuki title chu nana mu ahi in na. Ahile hiche title na mu a hi kipaman ti chu ipi ham chu ta chun neokhat hin seipeh thei diu ham? Crown eikhuh peh uva, laiya Punjar Mister Kuki 1986 ta eibolpeh u, kalval jong chu medal jong amu aumpoi. Oh, kipa um lheh jin. Ahile, hiche Mister Kuki 1986 nana kitet uva chu, contestant kiti le, akitet hi mi ijat nahiu ham, ahilou le, jason ipi ana hadoh uva, ahile ipi chu ana havet pen ham, tu khang a toh kikhehna ipi um ham chu chu, thama in seipeh. Ka kitetpi chu Mister Paokhonet ahin, adang dang ho jong chu aum metmut uvin, koi koi ahi jong kahe thei tapoi, aphat ni asot be aseh tah jeh in. A Paokhonet chu kijih jing ahi jeh chun Mister Kuki, kei kijih masanga ana la jing ahi jeh chun ama chu kamel chih maimai ahin, adang sese vang chu khat le ni ading doh metmut uvin, aban amul chu koi koi ham ti chu amin cheh vang kaphong thei tapon ahi. Ami jat jong chu mi jat jong mi ni mi thum chu kahi uvin ahi. Tile cha hi, tu khang a chu Mister akitet teng le chun ahavet pen u chu jason physical lang chu kibang dingin tahsan um in chi lang pang vang chu na. Akivet dan, akilhen dan chu donglhing ahilou le atahsa hoi lang ima jouse chu hung hi dingin ginchat um. Ahile chi khang a chu achom be ga kiti le thil dang tu khang a toh kibah louna ipi um? Tu khang a toh kikhe na kikhe ahi. Ajeh chu amaho hin hilai hi, aban hilai hi ajetna le ahoiyin ahilou le a side muscle apodoh a le ahoiyin ti chest ahoiyin ti chu keuseh a kijih ahi phat na chu. A compulsory a chi chu amaho lungsunga chu, judge ho lungsunga chu um ding ahi mai in. Ahin kibol ngai dol a chu, back muscle, side muscle, ikiham side, arm kiti ho tabang tam khat, ngong kiti ho, belly muscle kiti ho bang, phei muscle kiti ho bang ho chu aboncha kei in eibolsah soh kei uvin. Hichu a kol a chu amahon ana bol u hi, a result jong chu eikipe poi. Hichea hin ahoi in, chea hin ahoi poi ti jong chu, eikiseipeh deh pon. Aphondoh uva Mister Kuki na hi eita eikipe a, crown eikhuh peh uva, ipham khat ei-o peh u chu ahi jeng in ahi. Chea hin, ahin tulai khang toh hin, hatah in akikhe in ahin, 1986 hi lang khat a sei a dinga chu, ana peng lou lai ho, hala khangthah dinga vang chu gamla tah ahitan ahi. Tu kei hinkho a dinga hi jan hi dungin kangaito nalai in. Ahin vangin, hichea hin nam mite khantou poi ti hi kamudoh in ahi. Hichea hi kilungkhat le kilungto kiti lam le social lang kiti ahin, eimi nam hi anem lheh nalai e ti hi kamudoh in. Hakhehna kikhe ahin, hiche petna chu amaho dinga chu, mi jat dangte dinga chu, agam neite dinga chu, Mister Maipak jong ana um ahitan ahi. Mister Ahan Assam Hercules jong ana um tan ahi. Amaho akiponthu uvin, eimite chu kiponthuna aumpon. Ahi nikho a jong chu kipana Mister Kuki na lahna ti title eikipeh dol a jong chu kipana jong kamcheng jeng jong umlou ahi ne. Ahi china eikikhuhpeh a, hiche eikio pon jal eikiopeh pa chun, hiche chu abukim jeng dan khun ana um in. Tua hi, tu jeng jong hin, eimite hin, hiti program jong chu kinei hen lang le, kinem nalai in ti jong kamu nalai in, ikhantou lou dan hi anem lheh jeng. Ajeh chu eimite hi kitosot to sangin, asang jo kison lhate ihi jeh uvin, nangho jong chu, nang jong na boi phah peh ding tahsan um in. Tekah na gasei ding, agam neite Meitei te toh ana sei bang Mister Maipak ho vang chu, amaho chu neocha kona hung kipan uva, anam miten ansot, ansot le chan chu hung phakha ding chu tahsan um in na. Eiho bang chu iti chun nei kitosot them u hitin hile hin, nang jong hi tunia hi legend khat nahi ding nampi sunga hi, iti sei ding ham, mi tabang chun ichan gei khat chun gakinomsa hih jongle, igol nung khat beh chu kipha jou nante ti chu kinepna chu tuchan gei hi nanei ding, nalung jong chu iti sen lhasetna gel le, igel a na lhasetna jong tam ding katahsan in. Ipi chu hile eiho nam hi, eitia pat a hi kitosot them lou te ihiuve tia hi kigel lha a, ibol itoh lam jouse chu eiman hangsan tah bol a pan chu tilou chu adang aumpoi tia hi ikilhamon diu ahi jengin. Hichu ipi le pu tua hi, hiche Mister Kuki na nalah hi jou a hi gasei thei dinga, Mister Manipur ahilou le dang dang kitetna hi nana kalson a? Kana kalson talou pi. Chuchu nang a ding. Angahna. Angahna. Angahna hina chung chun tuni chan geiya na panmun lo ding um nai deh pon na. Um lou lou. Chuchu nang na letna khat le, na thupina khat, na unique na khat chu ahi tho nai. Ahile, gasei ding chun, tua title na mu jou a hi na. Sorry. Tu khang hin chi Mister Kuki hi kibol kit le, na deisah am ahilou le, itobang dol hin kibol le, ti chu nangma lunggel chomcha khat na sei. Tu hin nam khat hina a, chule nam dang in jong ahetna, i nam u kiti hi amin hi Kuki nam mite akikiti. Hiche Kuki nam mite in, hiche nam khat na kium ta a, mite bangin zalenna gam le go chu kinei hih jongle, nam khat na kium a, Kuki nam tia kiminvona ahin. Tuchan geiya thipbeh a i um hi social langa i lhahsam dan u hi akimu ti hi. Kamit tah in kamu in, kalung in jong kamu in, ahithei ahile tu hin, hiche nam mite chun, Mister Kuki ahilou le, Miss Kuki kiti ho umna thei ding pa hi. Ahithei ahile, aching athem ho, lekha them ho ahilou ahile, aleng ale lho khankho gel thei ho in. Chu ho bang hi, ipi ati le hiti ho tabang hi um dem. Katina chu, tua Chavang Kut itiu hi changthah, mimthah kut ahi bouvin. Ahinla, achangthah, amimthah kut kum hei manga chu Kuki ho chu ahi thouvin. Ahivang hiche laiya khun, Kukite nam pumpi a dinga, kha, Chavang Kut chu aga hi nan, ahin vang. Hiche a chun, achu chungchon a Meitei, ahilou le, chidang namdang jong phalna kipe a, Miss Kut, Miss Chavang Kut kita kilhenna ahi jeh chun, Kuki nam chu aga phah poh louna aumin, kikhetna aumin. Tun Miss Kut, Miss Chavang Kut jong kiti tapon, Miss Kut iti. Miss Kut. Chavang Kut jong kiti be akit lou, Kut seh seh akiti kit in. Chua chun eimite hin Miss Kuki, Mister Kuki kiti jong hi nei leu hen kadei. Chuti henlang le nam jong achoisang, chujongle social lang jong hi a. Imi jouse abukim hita kalah ahi ne. Ken kana lah mana chu, ken kana bol mana chu, kana dei mana kasei hilouvin. Nampi khantouna le, nampi litna ding le, nampi kichoisangna in kagel in ahi. Chidang namdang in bol chu ho bol. Mi bol man man bol hilouva, nam khat te chun. Neilou a, mi hoi angai e, tina khat chu ma chu. Mi hoi anei uvin amaho, mi hoi anei uvin amaho, mi hoi chu. Akilhenna uva chinu chu ahoi e kiti le, anam mama, Kuki chu ahin choisang mama kiti. Ti chu kagel e. Kipa um lheh jeng e, ipu ipa un ahin suhlang kiti mai lang, hung lhahsam nung ahi tah vangin, ichan geiya Kuki society angailut a, Kuki nam angailut nam ti chu akamchang tan tuni jong imasang uva ahin phongdoh kit tan. Ahithei ding ahile, hichea mopo thei ding organization chom chom hon hin mopo hitin. 1986 a ana kichai hilouvin. Thah cho hing kit na Mister Kuki, ahilou le Miss Kuki hi avel in lheng kit u hite ti chu appear an bol hin ti chu ihon, ina sanpi uva ikigot jing diuvin temna kahin nei kit e. Ipi hile pu, chilang Mister Kuki nan lahna pa chomcha na khunga hitin na. Ajo ana sei, nangma hinkho chanchin nan pehna chun la jai la jong kana sai ti jap chu nana ja in. Ahile hiche la hi, gasei dinga chu cassette na na khum am, ahilou le love song na sah ham, Pathen la na sah ham ti chu, chuti chun chomcha khat hung kihoulim ti chu thoi. La sah chu ana kithep lou vangin, kahung gollhon til a kipatna hi la kana san. Hiche ka la sah ho hi jih jong kana jih in, sem jong kana sem in, ala hi, eiho, lunglen la bou ahi. Pathen la vang chu kana jih poi. Lunglen la ngen chang ahin, lunglen la jong hi, ipi a kajih a, ipi a chu la chu kisem ham ti ahile. Til laiya chu, tekah a dinga chu, Khupting le Ngambom thusim chu mi khangtou te hile hen. Cinema jong hi atho diu ahi. Masang khang chun khang masa lai chun Hercules ana um in, Tarzan jong ana um in. Hijong chu mi khangtou ten hiche film chu ahin tho u ahi. Hiche banga chu, tua hi, eihon jong, ala hi, la tah tah, ka dongmanu toh kikhen ham, ka hel a anop lou jeh ham hita chu. Akilunggel pohnat jeh a chu la ana kijih ahi. Tulai a hi ahile, Note kibol jeng a lung kigel a kisutu a, semthu a love song ahin. Atamjo hi ngai ahi. Tua khangthah ho nasah ho hi. Tua keihon kana sah u le, kana bol ho chu, kana jih in kati jong chu, a case nei a kibol ngen chang hin. La lui jep hi ho hi, asoh thil pa chu ana kibol ahi. Lunggil tah ana gel a, ama chunga soh tilou chu ana jih dih lou na. Ka dongmanu in jan khat kah lou a khenna letter eipeh pa chu ka laina a kasem ahi. Tua ho ahile lunggel thu a kisem thu ngen chang ahi. Akikhetna um ahi. Ana kisem, ana la kana sah ho jong chu, ongei lou tah a kihi vang ana kisa in. Kisei phat ma bangin, hoila ila a kon ham Kishore Kumar la, Hindi la, atuhsa long long khu kaga sah ahile, ongei tah jong chu kahi pon, hiche khun jong eina choi ahile, lasa them pa, Ngulthang lasa tai, hitia hi, kamin hi mi hi ni, ahin het be u ahi na. Hiche lasa khat khun eihin choi hi. Ei la chu kahin sah teng le, hiche a kasah jou teng le, function khat a kajao va, la dang ho jong chu kahin sah kit teng le, hiche chun ama kai in, ka lasa chu, mi sanga them jep heu lou chi jong leng, hiche chun angeisah tha tai. Ele, pu, hiche la chu record vang nana bol am? Record hi kabol a, kabol lou pi chu, bol lou ahi ti thei chu. Chavang Kut, nikum Chavang Kut, cha chu, Kuki Inpi ho KSO ho Saikul area, amahon, hiche Chavang Kut program a chu. Tuni chan gei hin eisumil pouvin lamkai ho jong. Eilungset nom ham ahilou ahile, eikipapi u ham ahilou le, eichoisang nom ham ahivang melgelna bang chu einei jing uvin. Ahile kite, kikum lui ta a ipi chu ti ahile, Pu Ngulthang chu special card chu hung jing jing ham ti hi. Phat seh le, kamu jing in ahi. Kamu jing in chia chu, kei jong damlouna kanei in, damlou sa chan. Hiche chi le nam in, ahilou le, gamkai a lamkai hon Chavang Kut Saikul a kimang ding pa a. Ngulthang tah kikouna lai, lasa them hi jal a chapang ho jong lasa them bang, vet nom nom hi bang bol gam tauva. Kei eikigeldoh nalai ti kalai nan. Hiche a chun, kaloinu kala choina, hiche la chu. Track ka kisem in ala jong chu. Kasa in. Hichu khat seh seh chi po chu ahin. Hiche audio cassette la kalut in kala sem jouse vang chu record kabol pon ahi. Hi seh seh chu kaga bol in. Ale. Pu nasei le tunaicha nikum a nakibol Saikul Kut chu hiti dan kagel. He, he. Kipah lheh jeng in, kan gel gel a kan geldoh kham ta. Kei jong kahung ahin. Chulai chun, tua nan sei le nang chu nana hi di dan ahi in. He, kahi chu. Live a ahilou le stage a nala sah chu, no khang chu nakimu hih ta jongle, nikum Saikul Kut Chavang Kut a chu kei jong kana mu peh tai ti chu kei jong nachunga kipa thu kasei in, ahile chulai a nala sah pa, Saikul Kut a nasah chu chomkhat, guitar a nasah thei dem chu mipi het ding themkhat, chomkhat sah. Gol khat gol ni a. Chung Pathen thilgon in gel mai te. Tangpa keimang thongnu se jong lem. Si lung mong mong lou jen in hat nu. Ken chan kei jong thong hung lhung kit nang ni. Jan lai hui li theng kahin sol e. Ana sang o golna ban jet nin. Leng din thim thu ken phat kanei jou poi. Jan lai hui li theng toh ken kahin sol e. Angai lheh jeng in Pu Mister Kuki nalah na chung chun a hiche hin nasatah in, nan choisang nalai ti chu itahsan um in. Na o angaimo nai pon theng theng kisei le tulai lasa thah tampi, khangthah tampi um jongle amaho sang chun nala sah hi na o hi, hen lang in sei ta jong angai nalai ti chu mipi jousen amu diu, ajah diu tahsan um in. Ahile Pu ikhat hiche nangma sah nang chulai a chun, ala, nan sahna sunga chun Hatnu kiti khat ahung jao hin. Hiche hi ama thusim chu neocha khat mipin ahin het nom di tahsan chu neokhat in seipeh o. Ka gon lhon na kipat keima hi vei khat. Mi lah a mi rap tan ba Meitei te pao le, mi lah a lha mi kahi jeh hin. Loi le gol, ei ngailu a, ei lungsetna jong a, min ken jong mi ka ngailu in. Kana va king behseh in, kana va hat behseh in. Hiche guitar ka kiputna golvahna tin hoilai jong la, ei kikou a, kana sah pa hinkho man chun ka hinkho asuse khat aum in ahi. Hiche ka hinkho suse chu ipi ham ti a le, in chen lou chen don talou a. Kana va le, kana va le, ala kana sah a hat behseh jeh chun, Ji kahin nei te 1975. 75 kum a chu ji kanei ahin. Chapang ni le thum pen jou hin, ta kachanu khat chu nao avop pet ta, kaloinu avop pet ta ahi. Kagolhon hinkho chu kajohsah in. In a, in chen ding lungthim kakeng pon, kakhol chena ahin. Kangpokpi kache a, le Kangpokpi a kona hi kaloi hon. Nan koten Nagaland a bim abol uva chu the thu a kache ta vang eitiu le. Sum naga hol ding ahi, kakihol tang em, atin. Chua chu katha hung nom in kaloinu toh kihouto le hel ba kakhol chena a kona chu. Khol pai pai a Kangpokpi a truck khat akiman a, Dimapur kalhun a, Dimapur a kona chu Vongkithem kho kalhun ahi. Vongkithem chu Chongloi kho mama ahin. Haosapu koma gam kathum in thing neipen kati le. Eina hethem in. Kamin jong ana jahsa ahin. Eingailu in. Thing eipe in. Bim kabol ahi. Hiche bim kabolna a kona hi, khat Lelkai kiti khat, Hangsing ho khat aum in, ama chun thing ho chu neijoh peh ding ahi kati ahin. Lhakhat lhani sunga chu in kile man thei ahi. Tila kana hinkho manpa a chu kaloinu hi alungthim a ana vei den den a. O, dongma einei khum kit hita chu. Ipa kilo ding kacha kanao kivettup ing kating phaten, in chen kisem ing kating kacha toh kivah tah tah ama. Ati ti kiti tah tah ti chu aman ginmona eina nei jing pa chun. Hiche thu chu halkhat chu Nagaland geiya chun alungthim chu ahung lut in. Mi eiseipeh a um tan ahi. Chuphat na kei jong, hiche eikijohpeh uva lou jeh a chu kati ti um le kum lhung keiya ka um lo kha ahi ne. Itile sum eipeh dia ti dan a kei ka um. Aman jong na thing kajohpeh te sum hung kile o jong eiti lou. Phat khat le hung nah tah tile, ken jong itile eipeh dia kati le, akum chu ti lhun ahi. Akum alhun phat na chu, Christmas hung lhun ding kon 21 ni ahi. Iti tu lom lom a Christmas hi pai ding ta a ta, a in a char kot na kaga che a le. Na hung hi ben hi jou, atin 20,000 ham eipe in. 20,000 chu, kahin kipoh a in kahin jot chu, welcome meeting lha Jangnoi kahung lhun ahin. Kasei chap jep in halkhat kaga dalhah khat chu ahile. Hiche kaloinu hatnu hin. Chapang ho kisin kivah ing kating phaten kilungmon tange, ama chunga kilunggim gim taponte, ahi vei ngai ahi chon gu ahi tan ti a khu. Ginmona. Thuguh khat chu hung lhung ahi tan ahi, gamla tah ahi vangin, chila chu thi kithot le le, loi le gol a kona, kajan hatnu lhase, tiu. Ahi ba kilo ponte, kei la chu chu kahi tapon. In chen ding ta, keima jong karbar bol a sum hol kahi ahin, hijongle, la in hitabang beh hin ga lhamon tange kata. Ka Pakai lun teni nupa, cha neilou teni koma hi kachen a, kagi a, nilhah a electric vah noi a hi. Hiche la hi kajih ahi. Chung Pathen thilgon in gel ma hite, tangpa keiman thongnu nasei jongleng. Si lungmong mo lou jen in hatnu, damchan kei jong thu hung lhung nange. Janlai huilhi theng kahin sol e. Itahsa chu kache vang vei thei hilou jeh a chu. Ipu ipa te la pao mana chu, jana huilhi, jan jun tha che le khangkim dana huilhi nung vel vel khu. Ama in pha amona neipoi. Kakhel in chomcha khat beh, huilhi nangma chen lang, kaloinu koma chun galhung in lang hin, kati ahi, kakhel a chu huilhi chu kasol ahi. Huilhi chun eijap kha le, ama, mi pha amona neilou jeh a. Jummo thu hi a, angong jong ahopa chu huiyin, amal jong ahopa, a-ang jong ahopa, adapkah jong ahopa, huilhi chu, mi kha hana hana chu khul chi hat tah ahi kati. Hiche, lungsuh toh a ta khu. La a chu, chu huilhi chu kakhel a kaga sol. Janlai huilhi theng kahin sol e, lung olmo hin. Phat khat teng le kei kahung lhun ding ahi katia, kasem chu che la hi. Pao lheh jengin. Ala chang chu ahin seidoh le, tulai eiho khanga kiti mai le romantic dialogue chu imacha ding ahipon, thempu le pate la ho asei ma uvin angainop thei in. A meaning chu ichan gei khat ana kihelou jong um jongle le. Lungsuh toh in gel in gel le, agilna hi ahung potdoh cheh chen. Ahile, pu chomcha khat ikihoulimna hi chomkhat anom hitin, chujou tengle khat, break jou le hin noptah in khat hung kihou hite. Ipi hile break chomcha nalau hitin, break jou le noptah in hung kihoulim kit u hite. Kilha tauvin tun, isei ma 1986 a Mister Kuki ana la Pu Ngulthang Chongloi toh banjom na kihou kit u hite. Pu ahile ajeh a chu Mister Kuki lang chu chomkhat ini dalha in na. Ikhat, na jai la sut hen lang na sa ai jong le chu chomkhat chu ani nin hung kihou tan tun Mister Kuki langa chu hung lut kit itin chomcha. Ajeh chu mi jousen nang hi Mister Kuki title nei a chu na het ahi jeh a chu hiche thu hi hung kiha hou hitin. Jeh le chun sei thei thei, kidoh thei thei, le kihoulim thei thei chun kihoulim kit na hitin. Ahile, tu khanga, no khanga Mister Kuki ban ana um a, tua ga sei dinga, tua um lou hi igel a pohnat um in na. Hiche hi ajeh a na sei bang chun um kit le ti chu nangma deisah ahi in. Ahile tuhin hung um ding bang chu hitale. Itobang dol hin akibol le nangma deidan, nangma ngaidan ipi ahi dem ti chu chomcha hin sei. Keima deidan chu ahile, organize chu thupi kasah chu. Ipi isah uva organize khat chu kiphut na. Organize chu kibol thei lou ahile, association khat chu aum lou ahile. Association jong na a organize khat bol a lamkai. Koi tabang chun abol dam vang chu kahepon. Nam mite kiloikhomna thei chu Kuki min kivona a nam kiloikhomna chu um hen lang. Ipi lampang chu jongle. Ajo a jong chu nam lamkai ho, Kuki National Assembly kiti jong chu, amaho jong chu ana ching thei ba chu ho ageldoh uva, Mister Kuki le Miss Kuki ti jong chu kiumsah hen ahin tiu hin tin. Amaho jong chu molmo agel u hin tin. Tu hin ikhangtou tauve halkhat ti lai ngaina in. Ikhangtou jep tauvin. Ipi lam dol a bol dam ti chu ken vang kasei thei pon. Ahin hiche program ho hi machal jep thei hen lang. Kuki nam sunga hi. Tua jong ikhantou nau hi kamu in. Club kiti ho football langa club jong tampi tah inei uvin. Hiche langa ikhantou pau toh kilhon hin. Hiche jong chu nam mite khat hina chun. Hiche Miss Kuki, Mister Kuki kiti ho. Hiche mong jong kati pon. A sport lang tapo po a hi. Ipi ti uvam Olympic type hi. Kuki nam mite jong kinei hen lang. Tin le sports langa hi bol thei ham political lang hilou a. Pham hiche sports langa kona chu Kuki nam mite kiloikhomna thei khat chu. Phudoh thei hi hen lang, kiboldoh thei hen lang. Hiche a kon chun chuti hen lang le. Tua akibol pa, keihon kana bol u, Mister Kuki a ina kipe pa chu. Hiche ho tabang hung sodohna thei ding organize khat um hen lang, ahilou le association khat chu um hen lang le. Pha ding ham kati chu. Tua tekahna in sports iti le thil tampi area area a um hin na. Kichep golsi hihen lang, lasah lampang hi jong, chu hihen lang conference ipi hijongle area area block block inei soh kei u hin. Hinla ipu ipa in adeisah, angaisah chu ipi ham tile. Khatvei hi Olympic type ahilou le itobang dol Kuki nampi jouse kipunkhom theina sports khat ahilou le kisuhkholna ipi ham khat chu um hen lang cha in Mister Kuki le Miss Kuki chu kilheng le ti chu ama ngaisah in ahoi mama jeng in chi. Ipi chu itile hiche ahin gong ding pa, poi ni hitin kihoulim lheh jong hen lang kei ini ngaisah lheh jongle. Tunia agel khoh ding dol chu inei uvin na. Jouse hi amo khut a ingap lhah tilou, eini jong seithei chu inei pon chule, eiman i opinion hen, eima deidan hen chu i share hin, hinla kinep itao uva, kineppi uva, ita chu hung lolhin chu inga diu ahi mai jengin. Chu ipi le tun, ipu ipa un adeisah ngaisah chu boipi thei lamkai dang dang ho chun hin gelkhoh u hitin, hiti tabanga unity hi theina ding khat chu avelin ngai, unity tua ikitoh nau hi sang hoi jo le pha jo dingin thil hin gong kit u ti, temna kahin nei kit nalai. Pu hile tua gasei ding chun, hiche Mister Kuki title na nalah hi na. Ajo a nasei bang chun, nangma physical fitness hoina ding, kiti mai le, tahsa, nisa, ahilou le, ju le sa lop louna ding ti chu neokhat nan sei jep in. Hiche igel a le chu apoimo tah tulai khangthah te hi ivet na hile. Ahung khangdoh tasun chu nisa kibol a hitia chu nu le pa kasah ahilou le jat le nam johdoh khat ana pang tan. Hiche chapang ho henga chu ipi, nangman hiche lang toh kisai a hi ipi nahil chet nom, ipi nahil naseipeh nom chu thangphat toh hin nin hil po. Tua kalungdei hiti ho tabang ho hi um thei hen lang le inam sung uva. Um thei hen lang hile, a line hi ivetna hi ahile, gollhang chapang tamtah a kisemphatna, nungah in jong kisemphatna. Chujeng le khamna thei, ngolna thei kiti ho jong adalhauvin, inam sung u jong hin khantouna ahung chu thei in. Hiche a kitom ngaina jong mihem lungthim a pohdohna thei le lungthim thanopna thei anei lou, inei lou nam u, nam mite ahi kha jeh uva hi. Hiche a hi lou kikap, lou neh, ai neh kiti jong, ju le sa kiti jong hi hapen dehset ahin ahi. Kukite social hina pentah chu tu khang a dinga khangthah ten eina nei u hi. Hiche khamna ho hi eiho dinga golseh phatah a chedoh kha ahin ahi. Inam mite, Kuki nam mite hin hiche khantouna lampang pa hi ana ha um behseh lou hi hin. Hiche ngolna sese chu eiho dingin social in ache in ahi tia kagel ahi. Chuti lou hihen lang, khantouna ding tampi tah hi nam mite hin geldoh hen lang, Kuki mi hin hiche ho hi gel hen lang, nungah khat kipana ding, gollhang khat kipana ding, khangthah te kipana ding golseh hi hung tamtah hung pot hen lang, association chu hin nei leu hen. Tua kham le ngol kiti ho hi atamjo, 100 a 70% kipai mang di chu. Ajeh chu 30% beh chu atheng ahi chu pha chu. Tahi fit hi jeng ahi chu. 100 a 100 hisap chu mi jouse hi. Chule khangthah ho jong, khangthah ho jong ipi ham chondan hetalou. Sports lang, social lang a ilhahsam jeh uva, chihna lhasam ta, lampi a lam ijotna a le kum lui khat lam ijot jongle lampi a nading pan i-ot lou chu. Eiho thinglhang lampi phai a chu ahile lamlen hi ja kho ha a. Imi inam mite hi nau thinglhang ichen doh lou le, lampi a nache pa jong, gollhang pa jong chun lampi chu akiu ana kam a, hita, oi, chate se ahung e, mi lui ahung e tia lampi jong chu side abol deh lou chu. Hiche a jong hi Kuki chapa hi khangtou lou chu. Ajeh social lang ilhahsam jeh uva hi. Ahi, chujongle minu mipa in achate lekha thep ding adei. Khosunga aloi agol te jong hung kina thei, hung kiphintho thei. Ahi chuanga chu ibola nan voh jou lou ham ti chu, aloi agol khat toh kivoh to jongle, ibola nan voh jou lou ham tia kitil chu. Anu apa in tom hu chu. Hiche jong chu inam sung uva hi chonchan hoilou tah le dam thil phalou tah ahi. Alekha thep ding adei. Insunga maicham abol uve tia jong hi, akisei te jong chu, aminu mipa chu alungthim se pen a ana pang chu. Amin a chu Pathen anga hi maicham abol uva, ahilou a la taokhomna anei chu. Ma mi jingkah seh jong la taona mang jong tamtah ma chu. Hitabanga chu hat ahile ibola chapa chu mi vetseh, kholai a mi vetsehna chu um teitei ham? Mi mitthim ma chu um ham? Hichepa chu phalou pi chu ta khankho gel a, hichepa chu hiti hin tunin tin abol e atiu le, ahijeh minu in jong nahol he chu la ti tabang khat ima chu. Ajeh chu ipi ham tile ikhantou lou nau, social lang pa hi ipumpai mang jeng uva, thil phalou jouse hi eihon social a ilah pau chu. Kukite dinga ikhantou nau alhasam pa hi social langa hi ilhasam u pa hin, golnop golse khantouna lang pa ilhasam u, lekha them tamtah hung um jeng jong mipha hi deh lou. Athep ma ahi vanga ama in custom jong ahet kit lou. Lekha them pa chun custom jong ahet ding, anam cultural jong ahet ding ngai hi a. Ibola lekha them pa jong chun phatlouna le lou le ai neh ana nei ham? Lekha them pa deh deh phalou chu. Ahin chomkhat chu Jangnoi a chu Youth Club President kana hi in kathahat jep lai in, gollhang chapang phei khat, tua ADC Paotinlun kiti ho, aloi agol ho, lekha them, lekha sim phei khat ana um uvin. Youth Club President kahi sunga chu akikhetna khat vang chu umna chu, nam pumpi in amanchah lou thu boi a, hiche Youth Club President kahi sunga social work kibol, youth in tha kikon, natoh kibol, sports hung um ding, Jangnoi ground kimangcha ding ti ho bang ahung um dunga chu ipi itam ti ahile, hiche social work kibolna a, office kisah ahilou le natoh youth in na atoh ding program a chu, hiche pet khanga chu chapang ho chu lekha ana sim jep ho chu kamanchah thei chu. Ipi nam tile pa ma lekha sim sao sao hung kisuhto le, ajeh chu thu khat isei a le, hiche hi bol diu hin, lan isem diu hin, office sah diu hin, hall isah diu hin, camp isah diu hin, ihin ti a le, ajeh lekha them sese chun masa uvin tin natong ve tauvo. Hiti ho chu kaga ngaito a le, hiche tabang hinkho chu tua hi inam sung uva um kit lou ta chu. Ana bol thei ho chu ahile, abol masat jeh uva chu khosunga lekha sim lou gollhang tamtah kinei ho chun, ada adoi uva hanu ta kijapi uva anung ajui chu. Ahile, hiche chun kaga gel a le, lekha them phei khat in na atoh jenga, kiletsah lel ba, kei lekha them kahitai ti lel ba, na la atuh jaja. football line atuh jah jah chu. Office khom a kaput jah jah chu ahile. Lekha ana sim lou ho khosunga ana kimo gol lhang ho, seichal tet tut ho chun. Amahon chu abol a le kabol ding ati. Hiche tabang chun, inam sung uva hin kiloikhomna le khantouna tamtah gollhang chapang ding, nungah gollhang dingin khantouna tamtah hi inam sung uva hi Kuki nam miten boldoh leu hen. Hiche khamna jong hapen lou ding ahin, kisei ngaina jong hung hapen ding ahin, nangin hiche nabol e ti ding ahin. Tua lekha them ho joh hi angol jo a panga. Lekha jong tua la kangai chu. La hi kangai a le la hung kijih ho khu. Asemnu asempa in hitia hi nasah ding ahi ati le tam kati chu. Ibol asei lou ham alou aseipeh na a le. Alekha jem jong hi lekha kathem mite hon mobile a phone a shortcut na spelling kibol pa jong khu. Kimangcha den den ta hi la la a jong. Isen itui laiya chu, ipao thei lou laiya chu, nang a, kei a kiti chu. Pao thei lou chapang pao chu. Tua ipao jong hi, pao thu chu kaseina ahipon. Kuki nam miten pao anei uvin ti jong kahepon, Thadou pao kiti hi imangcha uvin. Hijeh a nang a, kei a ti chu la a khu. Ipi nabol em hung kiti na jong um a chu. Ipi nabol em, nabol em ati hi a pao chun. Ipi nabol em, ipi nabol em kiti hi a. Ipi nabol em. English te lekha jem chu kimangcha ahin Pathen la a pan ahile. Em bu kisei ahin Pathen la chun lhagao a kiguijopna ajao poi ti jong kasei nom in e. Hijeh chu lekha kathem e ti ho, lekha kasim dom e hin ti ho jouse hin. Im jouse hi ale suhchat vai lam in kala in e. Hicheng chu kaga sei nom. Tua nasei dan chu, khang hung kikhel dan chu kicheh diu nan sei tan. Meilhon ga sei le, lairik hei le, lairik hei le ga laisu hei tava ti khat chu aum in. Ipa ipu nasei dan chu lekha them jouse jong chu hidih pon tin hinla. Themkhat hung kihetsah diu diu, athem chu hilou, akithipsah ho joh in nampi asuhset joh ahi ti hi. Seidoh nom uvin. Ipi chu le pa nan sei bang chu la lang chu nan sei le, akichaina le la lang chu themkhat hung lut kit in tin. Tua nasei ken jong chapang cha kahi vang, ken jong chu ima chu kahe dih poi hinla, la hi ken jong la lang lunglut khat chu kana hi thou in. Tua la hung kisa thah khat le ni hi ken jong kana thing thing sei le, asanu sapa koma vang chu kadem ngam poi, mi thilbol khat chu kadem ngam poi hinla, keima lungthim a chun kana kidemna khat um e. La hi, akomu lou kiti mai le. Iti sei dem a lyrics, athil jih dan u hi ken jong chu kathipna lam jong chu hi dih pon hinla. Ball peh ho jong, peh ho sang a ve ho them e kiti ma bang chu. Ingai le kihe jeng ahin hiche, apao man dan hi themkhat toh nan sei thei dem. Iti kiman le hin, hiche chu pao dih ham, ahilou chu pao theng lou ham ti chu themkhat akikheh dan pa chu. Tekah na in ajon nan sei ba ipi nabol em. Ahilou le, ipi nabol ham, kiti hi, agamkai ang pao hi, ichom cheh in imang uvin na. Eiho, Kukite Chandel lang hon khat amang in, Saikul lang hon, Kangpokpi lang hiti chun, themkhat ipao hi, akikal diu diu khat chu aum in. Ahile iti nakhel ham ti chu ngai. Pao man u hi, Chandel lang ahilou le, Tengnoupal ahilou, Churachandpur lang ahilou le, ipham khat chu. Angaina a chu, hiche pao jouse chu, eiho literature langa hi, halkhat, lha asam nau aum jeh chun, hiche ho jong chu kho kasa tapon ahi. Kihou jong chu, halkhat chu, lengthei ahi nai. Lengthei ahi. Ahin vang, ahi, ipao, ikihouna pao hi. Mangthei lou hel beh a, itho pen u chu ahi. Halkhat chu, koi aum in. Churachandpur lang koi ahile, Paite, Hmar, Vaiphei, Lusei. Kihal chop ahin halkhat chu hung koi thei ahi. Khat jong khat pao chu aga mang in ahi. Tua jong chu Churachandpur langa chu preacher khat hung a Pathen thu hung sei ahile. Ima kho a ti jong chu tila na kiha ja lou hi. Tua ho lamkai hon ima kho va ahin ti le, ima kho jong kisei thei. Thu khat kisei a, sentence khat kisei cha ti chu, ahung kiti jong hi. Khat seina koupi kibol hita chu pao hi, ti chun kasei thei behseh pon. Ahin vangin, ikihetto thei jal u chun. Alengpoi kati ahi nahi. Ajeh chu aman atho thei thei na tho le. Khat pan, na tho pa chu kapum het tapoi tina chu umlou ahi. Umlou, a. Khat, ibe te ho sungsan ho, ahilou le sungkang ho pao pa chu ahile. Ahe thei, apao tho thei lou pa chun. Kahe hi e, ipi pao atho ham, ei pao la hi tapon. Ti vang chu. Anei uve. Anei, inei na ve na. Chi chu hile thu khat ahin. Ta chu, akikihetto soh kei nai. Ahin ama gamkai a chun pao chu hita khun leng hi khat aum in ahi. Ahi kha, inkote mavalte chongloi ho pao tu gei hin akitho in ahi. Ipi ham, ahin ti hitabang chu um ahi. Haokip ten, kha, ana tho cha, tot se ho, ana tho cha jeng u. Tah kha in gap le jing kate tang tah kate ding ahi ti ho jong chu aum in ahi. Ti chu akihe in ahi. Vo kita kavo ding ahi ti chu akihetpi na, akihetto na, chu. Pao man dan pa chu chom chi jong akodoh chu khat hi thotho. Akodoh chu khat hi thotho ahin. Ajeh a kahin sei pa chu gavel sei na hi hin. Ajipa in a seh seh akoi a khu. Lasanu in, lasapa in, nang a ahin ti ta chu. Nang a, a seh seh, e seh seh khu akoi a, nang a ti chu. Nga tina dinga, nang a tina dinga chu, ipi ham khat chu kikoi mai thei chu, achunga chu. Ahivanga, hita hi nabol te ahi ti chu, abol lou chu, ipi bol a abol ham, ahile lasemnu hin, hichi hiti hin, e seh seh koi jong leng, hichi lai kikoi nang a tina hi, a seh seh nasei lou ding, natipeh le asei lou ding ahi. Ahilou le, aseipeh na sasa khat nu hin a seh seh a chu amel cha, nang a, nang a ti dinga chu, nang a, ati ham. Ipi nabol em ti ding chu, ipi nabol em. Em seh seh koi a chu, em ati ahi. Hia hi neo khat hi, apao chu, kei vang kalungnom thei lou ahi, la kangai teng le. Ahin kapa channel chu NC Doungel ati nu vin la asem jouse khu. Hiche ho chu ajao poi. Tamjo jao lou ahi. Ahin vang ho ahile campus ho, lasem ho hin, kha, lasanu chu ahil poi ta kala ahi. Ala lou jong le, asanu jong chun dong lou a, ama jong chu, akisut ja chu, atidap ve dan a ho kamu ahin. Adeh deh in kaga jum so ne pun, Pu Jeff Kakai singer, ama jong, Pathen lasa hin, ama dih dih khun. Lekha them mo la hi pon tin, social media la hin, lasa la them in. Ipi ati a le ama khangtou pen tah chun ipi bol a chu hiche ho khu aha man ham. Ta kasei ho chu. Hiche Jeff Kakai in jong aha manchah in ahi. Kaloi ho toh kakitoh in, hiche aha manchah sese, Pathen la a kiha manchah sese ho hi. Lhagao thudol a iga sei a le, Pathen chu thutah le lhagao in ti banga khu. Atah chet chu. Adih chet chu Pathen chu. Ipi bol a chu, mi English te lekha jem chu A chu kisei khum ham. N chu kisei khum ham, M chu kisei khum ham. Hiti ho khat hi iga ngaito a le, chu pu na nom in. Hiche chu koi hin boldoh ta ham chi chu aboldoh jong chu kikhol thei lou ahin, ahin lasa ho hin chi hi. Abolpi, achepi jeh uva chu. Hal khat chu. Kaga sin. Hiche ho hin boldoh chu. Alekha them mama ho mama hi. Alekha them mama ho hin thil jouse hi tu khang a hi. Athem gilteh ho, government service hi ho, sap le leng kiti ho chu kati ahi tapon. Lekha kah la, lekha ama hinna kham hin sima, graduate hin chai ahilou le, 12 hin chai kiti ho tabanga kona hi. Hetna lhinglou khat hi, alekha chu. Atho thei lou ho sanga sappao ipao jong chu them tei ding ahi ti chu ahin. Ahin vang, lekha them ho a kon joh hin thilse apeng e ti hi. Kaga seidoh nom ahi. Amaho asutoh joh ding ham ta kinem hin. Ase pan joh chun apang uve kati ahi. Kipa umin, ipao man dan u chu, eiho Kukite leiset chunga gasei dinga chu i unique nau, achom le ihi nau chu, aman ipi pao tho, nang ken ipi pao tho jongle ipi chu akomu khat chu, akodoh chu akibang e ti chu inei jeh uvin tuni chan geiyin Kuki namte hi, hitia chu pao langa hi mi toh ikibah lou nau khat inei uve ti chu kiletsahpi tah in khoiman u ahin. Ipi chu le tua isei ma bang chun pa. Ikhat i la hi no khanga chu tua khanga akikheh mama di chu hetsah ahi jengin na. Ahile hiche la nana sah lai a chu mi toh nana sah khom am ahile band kiti ho hi ana um tam? Band kiti hi ken vang kana bol deh lou pi. Chomkhat chu loi le gol pheu khat kakikhop uva. La kana sah uva. Ahi get chu kisusel jou lou. Aja, kha body builder lang jong chu Mister kiti ho lang chun hung kijoi kit in tin. Ahi chu la sah jong hi band group kiti jong hi. Alou a lou pi sum le pai um a la hi, um lou le thei le hil be ahin. Hichun la sah chu kathanom in kaloi le gol khat le ni toh chun kakivop in Eastern Star kakiti uvin. La kana sa uvin la duh da jong kana sa pouvin ahi. Achu gol vah seh le invite ei kibol in cha chun la chu kisa jiuvin. Ahi chu electric guitar jong kichoh jou lou, hollow guitar a chu ta chu party kiphut a kichoh je ju hin seikham jong hilou ahi chu ho chu. Ahin kahina a hin atamjo chu ho chu chomkhat chakhat chu ahi bouvin akinga kit in kachang seh ahi ti hin la hi kana sa le le in ahi. Ahile, pu khat chu nasei, Eastern nati ta. Eastern Star ka kisap. Eastern Star natiu chi, neikhat sung uva chu la hi nasem tei diu tahsan um in na. Ipi le nahet khat tou chu ma le mipi het in sahpi tou nang jong nakhang nanung geldoh diham ti, nakhang nanung gel a nalunghal kha le. Tunin mipi japi het thei din chu la chu khat nahet khat ama le nei sahpi. Chawang tuni Lenpur douna kharki choi la mul pang lep ta. Kihei loi jo leng lang kum khu. Lenpur douna anai kei di. Len lang kum khu kihei loi jo. Ngainu somai muna ding. Kihei loi jo len lang kum khu. Kipa me pu. Isei ma bang uvin, o hi achul nai point ti di hi jengin, tunai cha Saikul a ban chu phatah a performance bol a, a o chu ana ja jong um u hitin, aja lou jong um in hinla tuni studio sunga hin, ama otah mong mong, hollow guitar mong mong, amo khanglai toh kisa kibang chan a in sahpi jal uvin ipu ipau chunga kipa thu isei kei uvin. Ahile pu chi, tua nangman nala hin semsa, nang la sem asa um am? Kei la sem asa hi min athum jeh a kana pe ji lou, koima chan asah ngam lou. Kana pe ji lou. Nangin phalna na pe lou na. Ahin vang tua hi chate ho khat in jan nunga chu ahung thum a. Hiche ajo a ka loinu ka la choina jan lai hui lhi chu. La chang khat pu chu ahung thum a, asah atam asah lou ham a jan lai hui lhi vang chu. Asah doh a, asah jou jou a ka in a hin choi lou na ihung ngaisah chu. Ka loinu, hatnu ka la choina chu. Pi choi le, la hi sei ma bangin gil tah a, na sem ahi tah jeh a, mi jousen sa thei pon ti ti chu na lunga na gel di chu ka tahsan in na. Nangma lungdei tah a an sah doh lou teng le chu nang jong nomo na sah ding, na thil na boipi nau chu um lou ding jeh a chu na phal lou chu hi mai thei. Ahile achi sunga hi thuguh dang ipi um am na pe lou na ajeh? Ti chu ipi ajeh jong um hia chu kei gel dan a hi, la sa them khat a ong ei khat hin la chu ka la hi hung kithum hen lang sa hen. Ti chu kei lungdei joh nei chu. Ka it lou pi chu. Ahile, la duh la dah a hin sa lou ding khat in athum got jing ho chu kei ka thanom a. A o chu ka ga gel pi. Kei ka o ngei lou vang a chu la, a o ngei hi kei kei vai sa lou. Hiche chun nang hi jong la chun nang thum a le ka pe di chu. Na o chu a ngei e ti chu ka he na ahile. Ata sapa jong chu a o chu ana ngei ahi chu. Ahivang a chu, hiche cassette hi record ding hi bol mi hilou chu. Ana neilou jeh a bol lou chu. Ahile, ka track ka neisa a um jeh a chu, chu chu ahung kikopi a, aga bol loi jeh hi chu. A track chu um hi hen lang la sum lut di a, bol jou lou di a, sum lut di a chu. A track chu ahung ki record a, track chu ahung hin. A la jong chu ka koma hi chomkhat ajil a. Vel nga vel gup. Ei sah sah a, cha cha aman ajil a, aga sah a. Ama hi ahung lhu lhon til cha khat na kipat na, a o hi ana ngei peh a chu. No kho mama. Keiho khu chu. Ta hi, ama hin athum a ka pe na ajeh chu ipi am tile. Ai, la sa them hi bang nahi u le, ga sa tang u ka it nai sai lou pi chu ti hi bou chu. Ata jong hi, ami kangte a jong khu kipe to to va ham la jong hi, Elvis Presley te ho la ho jong khu tu khangthah in jong asa sa la. Ipi sa mo na um di dam, na sa le la. Asapa khat sanga angei che jong le, apu pa na phal pu la mani kina na di um pui kati. Ka la sa na na sa hai mo ta. Kampu, bolpa hi na pi hi kin hi ve ta, kiti jong ma. Manglun la khat, angei khat a o Manglun ong ngei hi a. A la chu mi khat an sa chu. Oh, Manglun lunghang lou pi chu. Genthei kihi jing vang. Henge. Aya khat pa na chu sa kit chu na. Ayu ti le. MC Doungel koma, a sim nu koma, aga kithum hin ti, ti hichi hi kin, nan hil ching in kating. Hichi genthei kahi jing vangin ti hi, Manglun, kahet khel lou le Manglun upa ahi, upa chapa nasah ahi in na. Hiche asem chu, inu, i u, Pi Neicha NC Doungel sem ahi in. Hiche ama koma chu authorize akilah ahi ta chu ana thahsah kit ahi. Kalunga jong kata chu kagel. Akithah thu ma kasah ahi te kati a kagin mo. Hiche sia chu nangin jong hiche la chu nadei a hijongle na. Ken kaphal jeh a chu nangin jong record nabol thei. Bol thei. Kho dih poi. Asa them se sin, sa hen lang, koi a ngei am kiti hen lang. Kitet tho hen. Kitet tho hen lang, mi jousen ngai le bol katha nu nai. Apha le jing in. Ajeh chu khat in ga sei ding a chu, an sah seh deh duh chu, ei kijongle kinom lou ding in, thing pan a sei ding a chu. I nei, i gou khat chu, min manmo tah a nei di chu i gel le chun, pohnat um mama jing, ipi hile pu. An jo ana sei Changkhatpu nati ta. Chi Changkhatpu chu la hi, lungset tah in chuti chun, akichaina ding mong mong in Changkhatpu nati chu nin sahpeh kit o. Kasei masat dam athu. Athu chu, cheu teng le kihou, ala jo mi ngaisah ma, ajon athu ini kihou masa ji tan na. Namin, namit mu phalou, nei ginchat lungset, mitmu lou, nei ginchat tangpa di, amol lo tai kei di. Kei dingin silung le lei thei lou hung lengin. Kei dingin silung le lei thei lou hung lengin. Iba ka lo ding ham, Changkhatpu ana hi tange. Tangpa kei sim le ma, gei ang lem chin nu. Tangpa kei sim le ma, gei ang lem chin nu. Kamusa silung le, silung alang ji, iba ka lo ding ham, Changkhatpu chu, Changkhatpu kahi. Ngai lheh jingin, guitar jong lungdei bang tah na khoi thei nalai in kipa um lheh jingin pu. Ahile tua isei mahan bangin Changkhatpu chi la hi briefing kiten, nan sem, nangma sem ham chang hi? Kei sem. Tamcha khat a story chu nin seipeh o. Kei hi home gahna kana um ahin. Masang khang Zalen Phai kiti keiho lang Saikul area. Home gahna ka um sunga hi nungah chapang chakhat hi aumin. Kei chu la gollhang kahi tan. Hi nungah chapang nu chu amel hoi mama jeng. Amin chu Chinnu kiti. Amin lhing chu ahile Chinkhoneng kiti. Hoi kei in ka loipa toh ka gadai hon ahile lungsetna chu ihin nei thei in. Chapang ahi vangin lungset chu ahin he in. Ka dai val behseh ahi hon ham. Hia chu phat khat le kei hi potdoh ding kahin, Chinnu hi ahoi tange jengin, khanga dinga kichina kichenpi ding ahi tia chu ka kingap lhah ahin. Kei hi home gahna kona hi, haina lekha kapeh le, elopa ti ding ham, Mohontri ti ding ham, direct a nahai ahile, langa VVF organizer hon nang hi nahung le control kit diu ahi. Sepai khat na join bol in lang, chuteng le sepai a kon chun na in a na kicholdo man, na kicholdo thei ahi. Chua kon in direct in VVF a kon hin nangman in join hih in eiti a. Eisei phat na chu Manipur Rifle la hi Kaithil mana U Thangkeng Hangsing ama army a na pension na certificate chu ka kichoi a. Ngulthang kahi vanga chu hiche certificate chu ka kichoi a. Second MR a ka lutna, hiche certificate chu ka kichoi a. Hiche MR a hin join nei bolsah in sir kati ahi, adjutant captain pa koma hi. Ipi ipi nabol thei um am? Atah atah a nam si nang army a namin ipi ham le Thangkeng kati kit jeng ahi. Ka lah na pa chu amin chu Thangkeng ahi. Achuti ahile, nangma hi map bearing shape eibolsah in, patjang ahin lan, sutu in kam ti compass ahin koidoh in. Akona lang chu line kakai ahile, eipasetsah in, untraining jong kahin, holdal behpeh dinga baki a eikoi ahin, chu eilah lutlut nia chu kei hi outpost kasol, eisol atan ahi. Chua hi ama hi Chinnu hi ipi ati ahile, chuni lha a hi kei kachedoh ding tai kata sepai kalutna dinga hi, ikichen teitei ding hi, neina ngah ngah in keiman Manipur Rifle a chun ga um tring kating, kahung doh tengle ikichen ding ahi, tia kalha ahin, ama hin Srarikhong post a kaumna ahi. Srarikhong post kaumna ahi, kaloipa Ailampa hin, Ngulthang, Chin khoneng in dongma chu manei e, ahin ti chu. Kalunghang a, kalhase thim in tin santri kadinna, santri post a jana hi, lekha khat kalahdoh a, pen tah kasuhtoh a, santri ding chu hitalou rifle kakoidoh a, hiche la hi, chang khat pu la hi kajih ahitan, kakilhaset. Kipa umin na pu, iphat jong hi hung kichai vah ding ahitan. Ipi le, achaina ding mong mong in, tuni ikihoulim hi anom lheh jengin. Tua last kiti mai le, tua hung khangthah, ahung khang len ding khangthah ho koma ipi thumop nom nanei em ti chomkhat in sei. Hung khangthah ho chunga dinga hi ong. Tua hung khangthah ho hin, imalam jouse a, Kuki nam mi tia, nam min Kuki hi choisang hen lang. Athepnau, achihnau hijongle, ipi lam hijongle, apha lam a kimangchau hen lang. Khantouna lampang pa hi bol utin, chidang nam dangte jong eihon jong delphau te ti hi katilkhou nom in ahi. Nungah gollhang khangthah ho sese in ahithei chan in khantou del utin, mi nam aching gam tan, eiho nam hi nemcha khat in um nalai uvin. Khantouna lam le, thepna lang le, themjilna lang le, bolthei lang kiti hi mi joh tet tau hite ti hi tulai khangthah kahin tilkhou uvin ahi. Kipa um lheh jengin pu, tuni na phat mantam tah nahin peh uva chulai a Impact Studio, Chipinthei Talk Show a lolhinsah nahung kalson in, achaina dingin kipa thu kahin sei kit in. Tunia Chipinthei Talk Show 16 vei channa talk show chu hichan in kichai tan, koi tabang feedback ahilouleh comment nahin peh nom a le YouTube channel hung ki-upload teng le anoiya comment section a hin feedback nahin peh diuvin temna kahin nei. Tuni a Chipinthei Talk Show view sin nabonchauvin mangpha.